Sarthe Phangcho alongle Dongkamukam Revenue Circle ahin pen pi pajirpon-etlo. Saitaro arong along ejang chingrum amei kepamanpon. Assam kachiraikomji aputhak semepi pu pen District Disaster Management Authority, DDMA lapen Assam State Disaster Management Authority, ASMA atum pen Nilip along awareness campaign padopon. Sarthe Phangcho alongle Dongkamukam Revenue Circle ahin pen pi pajirpon-etlo. Nijang Karbi Anglong District Dongkamukam Revenue Circle ahin pen Sarthe Phangcho alongle puthot pi pajirpondet aphi Thangthang niphai 13 arni 2025 Kheroni Don Bosco School adunghet jong kedamtang Phaikuni niphai 24 arni 2024 eviction det pen aphi pini chiklo jonthom aphi ansi puthot amethang alongle along ahem kachekimponlong. Labangso along penang an song atum chetongdun pen hem anujok somponlo. Labangso along kachetongdun asongja atum kaningjepon alamthe le non angton pen arjupon-ik sinang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. The jasemet abangke nelitum la penang atum Karbi atum party song dhorom chipu nangne pu halaso athepi en pensi Sarthe Phangcho pu, Sarthe Phangcho pu ahem alongle pu anparta Phangcho hem pu halaso Karbi Karbak aso pu Phangcho hem pu halabangso alongle pu halabangso Karbi jasemet pet pu party song dhorom chipu nangne pu ning isipet pen kachesong kachingri halabangso angthek pen ningkan 40 chesongdet pen dak Phangcho hem alongle abang eviction klemponlo. Lasi hala eviction klem pen chiklo jonni aphi pini puthot ladak nujok kesom hem kachekim asai abang dak dengponlo. Laso aphrang pen tame ladak hem kachekim aphong aphong tame ladak hem kaparu pen chinglok kaprek prek kapasiksak pen ason munglam do pen tame non aphong phong det abangke Karbi atum thurpak ajoine pen mat kaprek nangkapasiksakdun nangkhamkhedun pu abang halaso avepin pen non ma non det abangke ladak nujok abang somlongpon, somponlongpon pamelo. Lapen anpar tame dak Sarthe Phangcho atum tame ladak Phangcho hem atum tame methang hem chekimponlo. Lason thotsi dak Karbi atum aphan panongsi khei isi ning isi dhorom isi party song dhorom chipupepin pu halabangso kachipu halabangso kachepathe pensi pini ladak ilitum club ahem tame ladak itum abang isi anujok abang somponlo. Ladak abangke party song dhorom chipupepin pu halabangso athepi enpon masi ladak isi club ahem dopo. Laso club ahem abang ladak badu abang pu tame ladak dak isi aboha asonsi manpo. Kachingki kachethan kedo ketha kachingvai isi aboha asonsi ladak nangmanpo. Lasi ladak club ahem kekimji aphan tame dak Phangcho hem asor pen isi kachesong khei aphan panong pensi Karbi aphan panong pensi isi ahem abang ladak anujok pen pini somponlo ladak pen. Lasi isi pen abangke ladak ning karongpon abangke isi ning karong isi pen man katherak. Ning karongpon abangke ningkan 40 aphi pen anujok abangke itum somlonglo lapen alongle joklo. Lapen laso along abangke Team Karbi Anglong kachari atum aphan tame nelitum ahin pen chorolo, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kehai pen chinglok ari sangho atum aphan same laso alongle kejok abangke nelitum chorolo. Tame lapen anparta isi katherak meme abangke pini edonvet alongle kapajokji aphansi nelitum ningkan 40 chesong nangkok. Lalo ma Karbi Anglong Autonomous Council jokong. Halason thotsi pinon Sarthe Phangcho alongle adunghet tame ladak komane Dera hem alongle do. Halaso Dera hem alongle tame bang parok cherai bor-idet. Pini Karbi Anglong Autonomous Council a board chairman akehai Dhonsing Dera alongle tame ladak pini Phelangpi krong thom along mate main market alongle mate dak pini board chairman kikhi bom mate dak ruling along kedo bom abangphu alongle cheraipidet ana pini longle chepajok thekthe. Halake isi katherak meme alam. Mane council atum ajakong la-anvet lo ma mate. Halaso apotsi itum rat atum thurpaklo si halaso rat kethurpak pen abangke rong aso rat aso kethurpak pen abangke chu kedamtang tame itum Diphu along Teron hem lapen Ingti hem alongle abang itum hadak abang nujok somponlo, pini le thot tame ladak la somponlo pen Karbi Anglong atok ono lapuson dolang, longle konatsi longle alam kedo ma haladak abang lapuson nujok sompon bompo, longle cheraipon bompo, lasi halaso along rong rup kedo Karbi atum an kachini chethek atum an abangke anuttin ta thurpak pen lason karjap thibi aphansi pachinilo. Cheraidet lapuson ta arjulong lasi halaso aphan nanglitum long-e somponji ma non ason? Haladak abang ta Phelangpi along dak Girls School alongle do, haladak ta chiri ingkoi sose. Haladak ta Girls School longle along ta pini angtan pen kevang a Bihari atumsi haladak Girls School longle chatdi tame haladak abang nangdothip hem chikimthip. Lasi halaso along abang tame department aphan ta puji, lapen haladak adim aklong dam pen tame nelitum ahin pen pudamji. Haladak abang department land, ladak abang itum hadak tuition center kopine institute tong itum kekim ponne, isi library itum kekimji aphan itum chesik ponpo. Lasi hadak abang kalite itum hala Girls School alongle apot hadak library lapen kopi osomar atum kacharli kedo kethak adim hadak kekimdetji aphansi itum chesikpo, lasi hadak ta itum humri dam-ikpo. Lasi halaso abang tame Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum alanglitum ardi kipi aphansi choningri-iklo. To, pini ladak Phelangpi along, Phangchohem alongle along nangkehumridun athe abangke lahelo, alanglitum methang alongle ajir dingklui pen konamana aso arideng kacheparideng det pen ajok alanglitum chelongle reklo, bonta rat akachesong, rat kacheto lapen council atum ta ning keme pen apor pachetonsi alanglitum alongle kedopithip, jitu parok kona mana atum kecheraipithip, aron ri pen kedopithip adim puthot alanglitum aphan plung pilo. Labangso keplung pen pini abangke alanglitum Phangchohem aso alanglitum ta penang an apor theklo, methang longle phelang adim nangkechumri pen alanglitum kedo kethakji aphan, hem ri chekimji aphan alanglitum pini labangso along-e mate anujok chesomponlo. Labangso kesom along abangke kadokave Karbi arat atum ta dak ke aphrang pen ta lamki lamphong adim pina kaposi labangso lamki lamphong dona pu pini kecheng ahut rat chetosi nelitum setame labangso along chetongdunlo. Lasi ahoklo non neli prangjong Rongphar asangho lapen Rongpi asangho kadokave alam thanlo, PGR, VGR lapen Karbi Anglong along alongle alam ke. Lasi don atum pini ladak West Karbi Anglong pulo ladak Phelangpi along det lapuson alam ke kali. A Karbi Anglong along amatsi bang akhei atum abangke nonke nangcherai-ikthiplo, nangdopithiplo. Lapotsi Karbi Anglong Autonomous Council atum kacheklem nangji abangke ilitum aphan a right, ilitum aphan jakong nangkepi, ba ilitum aphan kachesong hatiyar nangkepitang do. Je Indian Constitution along Sixth Schedule pu ilitum aphan nangpipilo, labangso along setame Assam Land Act pu. Assam Land Act 1886 along ke Tribal Belt and Block pu ilitum aphan ithikpi pemelo. Ladak abangke je dak indigenous people atum, ladak ke tribal atumsi dolong chotji. Hadak ke tokdaklo, lapen ilitum Council Land Reform Act along tame 1979, lapen 1981, lapen 1951. Karbi Anglong sitame labangso Land Reform Act ke toktan dolo. Lapusi pini rat akachesong labangso along abangke pini ladak song atum kachingrum lale keklem nangji lapu kali. Lasi nelitum labangso ahin pini nanglitum media athengno pen kipudun kangtung abangke itum Karbi pu. Karbi akhei kedo-an, inglong atok ano kedo-an a Karbi atum ning isi isi, ilitum alongle phelang, bang parok kona mana, aron ri pen nangcheraipi bor-idet, aron ri pen nangdopi bor-idet. Ilitum aphan jakong horang pen nangkether nangkehap pen, ilitum alongle phelang nangkecheraipithip. Labangke pini ilitum Karbi atum an ning isi dosi imek prang nangpo. Ilitum alongle phelang apo abang si nangcheraipipo, ilitum kechehangji ajakong do. Lapen council atum sitame labangso aron langsi je Karbi Anglong Autonomous Council ke ajakong do, lapusi haladak ketok ta do, je Karbi atum Karbi Anglong alongle ke Karbi atum si hemphulo. Pulo tangte pini bang parok kona mana aso atum ke itum aphan ilang plot Karbi pu de. Pini council atum hai itum sorsar damthai ave, council atum ta Karbi lo. CM ta Karbi lo, MP ta Karbi lo, MLA ta Karbi lo. Apotsi nelitum kachiningri abangke, jitu khei Karbi pu amen pen lapen longle phelang amen pen ke ilitum dhorom alam abang van nangnelo, lapen party alam abang van nangnelo. Ladak asong chivan nangnelo, dhormo lapen party pathethepin pen Karbi pu labangso ning isi kedoji aphansi nelitum chiningrilo, lapen labangso longle phelang abangke nelitum non labangso kachesong atim abangke lasonsi chiningrilo. Nelitum chot lapu kali, solangdo Karbi Anglong arat do-an setame non abangke mek prang nangpo, labangso kachesong along abangke ilitum pangtang nangpo, longle phelang abang cheraithipji aphan. Lapen isi kachiningri abangke, konane jongsi lapuson kerapdun nangji do pulote Karbi Anglong arat don kachesong along sitame nanglitum alam nangpale melo, nelitum sitame apor do-an pen chingvaisi halatum along kerapdunji aphan mene chesik dingsi dunlo. Lasi ilitum longle phelang abangke non apor abangke ilitum mek prang nangpo don atum, lapen kachiningri thu abangke ilitum Karbi atum amat sitame halabang aphan kejorji lapen lease kipiji, labangso abangke nonke kamatha ington nangpo. Alomso dolangpo labangso abang nangkachiningri nang ingjinso meme pen. Athe Karbi atum kaita neli ningjever, Karbi atum isi bhul dundet titi abangke kanghon kangjinso pathe-ong. Ilitum akhei ke lason kanghon kangjinso pathepik mati. Labangso kecheng ho ke latum nomro pen vangpo, chepangjinso memepo, alomso dolang. Nelitum nangtiki pipo, nanglitum longle nanghon pipo, lapusonsi latum itum aphan nangkebai bai. Lapen ilitum ke kanghon aning kethe pen ajok latum aphan pedopo, alomso pedopo, aphi thu abangke ilitum aphansi ako ether thurong titi. Thurnonpo ahut labang atum abangke ilitum ako chesong thu nangkok. Kachesong anta ilitum ke ako itum methangsi rem nanglang. Lapusi solangdo Karbi Anglong arat atum aphan tame kachiningri kangtung abangke. Nonke longle paikas kepi tangho, bondok kepi tangho. Longle kejor abangke ington nangpo, ilitum chiroktok nangpo. Kali pulotangte nelitum puver alam abangke lahelo. Karbi Anglong ilitum alongle phelang jongsi avedet, parok ahom atum ithi-et pulotangte itum khei konatlo kereng lang. Khei konatlo nangkechan lang. Lasi ilitum Karbi akhei ta rengdok rengni nangji, Karbi Anglong ilitum ta Karbi atumsi ingtang nangji pute longle phelang chirai thip nangji, longle phelang ajakong lake Karbi atum along chotsi dothip nangji pu abangsi solangdo Karbi Anglong atum aphan tame nelitum kachiningri kangtung abangke lahelo. Ahokpet alam abangke pini dak menang an aningkan pen ningkan 34 bak dolo dak Sarthe Phangcho mena longle lo ladak sita bang keche aso kebe aso atum dak dopithiplo, cherai pithiplo. Alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council atum dak kapangkret ave ajok alangliphan chuplung thekdetlo. Sita non menang ajak ading through legal fight penlo lapen rat thurpak penlo chesonglo, laso chesong pensi laso longle abangke non hejong dak Karbi Anglong Autonomous Council ba dak Dongka Revenue Circle pen dak eviction klemponlo. Lapen pini nelitum dak kadokave tame pini dak alangtum non hem dak chikimpo pulo. Lasi nelitum dak laso arjulong pensi Adikhu pen tame sining karong dolo, lasi pini itum dak nangchetonglo. Lasi pini labangke isi ning karong arni ba isi angtheklo. Ilitum jongsi chesonglo pulote ilitum keklem un-edetji thang alam ave. Ko abangke daksi klangdaklo. Neli theklong ladak non lasonthotsi dak keche kebe aso atum, aparok aso atum dak menang an Karbi atum alongle mena patta kedo lapen ba government land lapen school alongle pen chenglok ladak non kacherai dopik pusi neli arjulonglo. Ta lahai kadokave sitame la Karbi Anglong Autonomous Council pen pangtheksi prapjin pen lahai kadokave eviction padunai. Sa aron ateng lo labangke lake Sixth Schedule area lo, lake land ke only belong to the ST people, the indigenous people, indigenous atum dak kedo barin pusi longchotji. Latum dak done, kopine bara dolong tahai. Seta latum ke dak land right ave. Si labangke ilitum laso ajakong abangke, laso Sixth Schedule land ajakong ma itum chepangbu nangne. Pini lasonsi, pini dak theklong, pejo pejo pen latum keche kebe atum lasonsi longle nangcherai pen dak vangbom vangbomsi itum pen non population sitame itum nangkebar ason dolo. Pini Kopili ke aphrang ke dak itum kadokave tribal angse. Pini total demographic change det kangta population pattern pini change det lasi phere melo. Lason pulote arnisi ilitum Karbi akhei ba dak itum ST abangphu atum itum virklungji. Pini kosonsi Tripura atum pini kevirklung ma itum lasonsi virklungji. Lasi laso abangke nelitum laso alam othip, lasi PGV, PGR, VGR laso kachesong non pura othip lang, lasi lake itum plung un-e tik abang itum laso kachesong abangke itum ingtonte. Ansose kepangtang iba bor-iji. Isi ke rat kachesong pen, lapen isi ke legal fight sere labang continue po. Lasi matha nangne, je ladak la PGR, VGR kachesong ke daksi pajut ko-i pu abang. Lake pajutje, lasi laplung un-e tik abang itum dak chesong bomji, lapen arnisi la jokvekji. Dak latum ke, kedo aron ave, kene aron ave. Lasi itum Karbi arat atum kadokave ta munthi si keme. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council ta munthi keme, munthi si keme. Alangtum ta seriously pen laso akam deng ne. Atovar do, dak keplung un-edetji, thangnat ta. alam ave. Tame council amen ta ko-an serious nangji ma, ko-an ma chesong pon atum chesong pon ahe. Lasi Karbi Anglong arat aphan choningri abangke, laso PGR, VGR laso kachesong along abangke, nangtum kadokave rat atum tame, ansose laso kachesong aphan nang-or nangchanunji aphansi neli pen choningri ponlo. Ansi lam toniklo. Kardom. Ahok lo aphrangsi nelitum chorong vek nangji labang non anghoi apungchun kangni abang nelitum kachinghon nai, man kethe nai. Nelitum heme jangre keduk keboi aphan kachinghon thek abang lo, labang ke nelitum non CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan nelitum choro pik anlo, nelitum la family pen ta lo. Kadokave ta choro lo. Lasi lason thakthak nelitum longle thakthak, lason thakthak do-olang, laso longle ta la eviction pipo ba pachun pidunpo pusi nelitum kadokave ta ingutlo. Lasi pini nelitum alongle 30, 40 years bak dokokpo nelitum longle lapu-an ajir dingklung pen pusitame alangli abangke kanghon kangjinso kachini ajok nai election pidetlo lapen non nelitum longle palong piloklo. Lasi nelitum pini 3 months, nearly 3 months dokokpo. Ladak nelitum apor ta chonghonglo, ahok lo ta handover nangpo, handover pu laso alamthe ke nelitum, nelipo pen neli circle office damlo, circle office damsi PRO sir banghini ta do, la sir Angtong Teron lapen sir amen Martin Ra Ingti sir, alangliphan, alanglitum aphan nelitum archarju damlo sir, nelitum hem chikim ke non chokpo ma. Ba alanglitum aphan pudunlo, nangli longle si ahok lo, nangli longle pusi nelitum yang tharle pilo ke High Court pen ta order do lapen kachinghon sir CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli ta nelitum aphan order nangpisi ma eviction pilo. Kan lasi nangli longle lo pini pen ke, nanglitum hem chikim melo pusi nangkipudo lapen laso apotsi nelitum ta laso ahut alangli la sir, PRO sir atum aphan ta choro pilo, arong throksi nelitum hem, nelipo pen neli ta chelanglo. Lasi pini abangke nelitum ta jok angsi hini vek sa kapangcheng kadokave arat atum aphan ta Karbi tangte Karbi pu kachinghon solangdo arat kedo-an la kethe keding atum aphan ta harlo langlo chetongdunlo, ning arong pensi nijok ta nelitum chihilo. Ma nangli ma? Aphrangsi nanglitum pherangke bitung atum aphan ta choro-iklo, dak nangpachetong thek apot pini abangke ning karong asonlo, Karbi Anglong Autonomous Council pen nangkachinghon pon kangjinso ba-an aningkan pen itum kachesong pen nangpalongpi nangke dak nangkangthurpi thek apotsi alangliphan ta choro-iklo aphrangsi ke. Lasi alanglitum nangkipripi thek pen dak non chiklo jonthom plenglo, lasi nelitum ta pini dak hem rit nangchikim asai dak kedeng ponlo lapen lapu song atum mate ik marli do-an atum Karbi pu ning isi pen nangkacherapdunsi ning karongsi pini dak chetong-iklo. Si Karbi Anglong Autonomous Council lapen kadokave rat team Karbi Anglong aphan ta neli ahin pen kachoro pajir-iklo. Kardom. Saitaro arong along Ejang Chingrum Amei kepaman pon. Lasonsi Nilip constituency keparlo lakha 25 sonsi pining asengkan lethot sitame Ejang Chingrum Amei paman ponlo. Labangso amei along chunbang Roland Rongpi lapen chunbang Harsing Ronghang lapen cherap chetodun abang West Hanse Ejang Chingrum Amei pen pachini ponthu alamthe puthot asengkan kevangthuji sitame lasonthot Ejang Chingrum Amei paman ponthupo. Pining kachetong lake ahavar amen Langlokso, Chokihola, Dolamara, Arlongvuti, Phonglangso lapen GP Ingchen Langso pusi meiphu ahin pachini pon. Borpung pen nelitum apherangke Longram Hanse nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Aphrangsi nanglitum la media akorte atum aphan aphrangsi kardom pilo. Lasi kalanglo ahoklo nanglitum, nelitum aphan nangkarju Alam abangke ahoklo, nelitum labangso Inghi Chingrum Amei lake pining pen an nelitum phongni aphong anlo. O labangke kalanglo, nanglitum nangkarju ta ahoklo. Nelitum lapusonsi mane pangdang ponbomji pusi nelitum ning hang dolo. Athema chuning kechengsi aphong lake nelitum rong isi si nelitum klem ponlo. Lasi pining pen abangke lason athaksi Dolamara pen ta dolo, anparta Langlokso pen ta dolo, Borpung pen anta dolo. Lasi la logo klang ta. Non next ningkan kethom aphong abangke lason athaksi nelitum non an abangke pangdang ponji pusi ning hang ta dolo. Non meng, non komat ke neli ke thang arpu ta avelang, sitame la kadokave bidi sore abang lapusi chethan ponbom. Neli Langlokso ahin pen, havar pen si tongdun. Langlokso neli kedodun ke hadak Langtuk Rongpi rong. Inghi pusitame kopi abang lo ni nangli ke? Neli Rongpi Chinthong. Tangte ladak nangchetongdun pen nangli ko-an ning karong kedo mate koson ajat si nangli thanji? Dak ning karong dam alamthe ke lalo. Inghi pu-an kachingrum pen an isan chorap pen nang lapen laso angbong si la kachingki kachethan angbong ta pedopon, labangso chingki chethan long pon tame neli ta chethan long pen pon tame ning arongpiklo. Tangte mo aningkan kaprek ta lason Inghi Chingrum padolang pulote nangli kopine labangso amei along aphan chechakdunji ason do ma? Mo neli thanponlo, neli kachechak aphan chepethekpon-etlo. Labang ningkan kevang thujilang kan jongsi Inghi Chingrum Amei bipon thulang pulotangte lapen biponbom nangji pusi neli pen tame choningriponlo. Tangte nangli me arong amen pen nangli me. Neli Langlokso Langtuk Rongpi arong si hadak dodunbom, hadak Langtuk Rongpi arong, neli men Jameson Rongpi. Neli thandun athai kavelo, setame dak Saitaro arong Inghi Chingrum pu amei nangbi along abang ke neli akachorodun abang lahelo. Atheke labangso amei pen ajok lahin ahin chinine, lahin ahin kechehang kethekthe amo ai tame laso angbong si chehang ta thekpo lapen chini ta chechinipo. Apotsi labangso Inghi Chingrum Amei dak neli rong nangbi-kok abang ke neli ke isi kachoro thulo. Tangte labangso along nangli pini nangtum rong asar atum aphan sitame pini nangkeparju pamate kachirung chirek lason padopon ma laha? Nelitum rong asar atum aphan lapen akaprek atum aphan abang ke alanglitum kerung kerek la kadokave nangrung nangrek ponpe, matro la alangli Inghi pu atum asi chirung cherek chot. Choi pote nangli men pen? Dak arong abang ke Saitaro arong pule, tame neli men abang ke Roson Taro. Assam kachiraikomji aputhak semepi pu pen District Disaster Management Authority, DDMA lapen Assam State Disaster Management Authority, ASMA atum pen Nilip along awareness campaign padopon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Sarva Shiksha Office adung along District Disaster Management Authority, DDMA lapen Karbi Film Society atum awareness aprogram dengponsi rat atum aphan klardak pen chikli tomon isi mate lahai akesung pen koson pensi chepajokdun thekjima mate kacheredun thekjima lahai alam klardak pen Nilip arat atum aphan Rajiv Kro ahin pen thanmum tekang. Lapen toll free number 1077 along call lote circle office atum pen akerapji aphan chesik dinglo puta klardak pen rat aphan than tekang. Tangte non angton pen alamthe le arjupon ik sinang. Nilip pen nelitum apherangke Tharson Teron nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. District Disaster Management, la district ladak pen a-team anke nelitum la Karbi Film Society nong cherapdunlo. Lasi along along lake kene lo bo, kopiso Silonijan. Circle. Silonijan la revenue circle lo, Diphu pangtang-etlo, laso aphi ako nelitum Phuloni circle damnang la. Total long kep nelitum klem nangji, lasi pini dak kechenglo opening lo. Alam kesong je rong atum, monit atum adhok ahormu chichin do mane awareness abang chichin komche titi lasi la kethan aphan itum la street play apini pen. Alam kesong lo la nelitum chikle vang ahut, me keche ahut, non temon apor lo, temon kethe ahut, la sining kebarla ahut, me nangkeklo ahut, kosonsi nangchere thek nangji ma, ba kosonsi itum kerap chohang nangji ma, pen kerap chohang nangji ma, koson ma laso alam aphan itum kethanlo. Labang keson lo je, by chance pine pine pulo pulo la, pirthe alam pu thekthe, arnam alam pu thekthe, la non ma sining nangdar tam halo. Sining kangder ahut pulo tangte sining kangder aphrang aphrang te apor chini, la nangtip do, temon kangsam vangji. Sining kangderpo pu aphrang lo nelitum ta chaineng cholong jat tame lahai aro chevan lap nangpo, laso pen methang tame hem arlo jut nangpo, la sining kangder ahut temon ahut te hongdun nangnelo itum. Aga bajang laso la thengpi kloder, bhari bhari thengpi ta kloder, ta tovar along tame, hem along tame nangbam ham ta helo, monit chaklok ta helo, itum un-e dei so ahut kosonsi itum cherap po, men un-e lasi cherap aphan pu la nelitum la disaster management ade toll free number dolo, la 24 into 7 open lo lake, 1077 dak phone ik nangpo. Anke pine lo pulo non ma temon ma lo pulote itum la circle office along tame itum la DC office, circle office itum la information pi nangpo. Kate la VDC do bodi, VDC la rong, la gaonbura tame latum along itum abirta abang pale nangpo un, o non ma temon vanglo ta, o mo aphi thanpo ason kali, non mane 24 hours among itum abirta pale nangji. Dak mane chelong chenong la me keklo ba thengpi keba ba kithi tahai, monit atum nane pine pine injured casualty dokok tahai, lahai report abang itum chipisrang nangpo. Anke lahai lo pulote phere nangne, monit abang phere ong pulo tangte lake chikle vang ahut ta ho, me pine pine ahut ta kephere ke kadansi chitut palin parlo pusosi monit atum mane areng akeng chinglok dunpo, mane aphu chiphu kene dunpo lahai aphan thaji phere repin pen ning chepading pen kosonsi itum laso situation tackle dun ma la aphansi itum bor-ipon nangji. Anke lahai monit atum dodo nane me chelo nane pine ta la pu do video tuli longpo kerap dun abang avedet tiki. Lasi laso mobile pen nangli video ta kori kori aphrang aphrang nangli la toll free number 1077 along dial iknon, laso aphi nang pine emergency photo tuli ta kaprek alam lake tuli tame. Seta abang kesung ahut pine ahut ke lahai tuli dun long seta ke methang kerap dun nangji monit atum abangke. Anke non ako dak Karbi Anglong pudet kali whole North East ke, North India among ke chikle kevang nangji adim ta North East lo. Lake mane red zone lo, la North East ke, lasi Karbi Anglong ta kaita chikle do, klem pahir pahir kaita dolo. Non ta do tahai lo, itum chini, seta ajo me kejang ahut ke itum chini chikle. Lasi chikle vang ahut pu la itum phere oti monit chikle pupo menmen karup titi, karup nangne. Laso ke kada aphrang aphrang nelitum pilo, akesar atum mane doma, epai poi phu phi atum, keso abang doma, kong-et atum doma, latum aphansi terek paphrang nangpo, la open space along pon nangpo, laso aphisi itum dam nangpo. Dam un-e pu aso so pulo tangte, nelitum kekat lo pute chitut palin phagi nane tong pa ajo kangting ahut. Anke lasi nelitum kene nangpo, la table do, chair do, nelitum bisna do, laso arlo tame nelitum lutsi ne epran ma chepajok unji. Anke laso aphi la toll free number lo pulo pulo abang team vangpo, latum abangke kene pon nangrappo. Laso, lapu-an helo. De. Sir, la Silonijan circle arlo pini ladak pen chengsi lo lasi. Long an bak ne thik pon lo. Long kep. Total pini dak pen long kep lo. Silonijan circle. Silonijan circle long kep lo. Pini ladak pen chengsi. Kecheng, kecheng lo. Tangte pini long flag dolang ma dan chot. Dolang, dolang. Dolang, dolang. Merabheti dolang, non baji isi ra ebeng pen. Merabheti along, Sariali, Merabheti Sariali along, dolang. Pini la longni. Longni lo. Longni chot lo. Lasi penap ke ako Deopani mondir. Deopani mondir adung lo. Lo, anke Silonijan bojar lo. Bojar lo. Son, lasi Japrajan bojar lo. Langpon bom lo, langpon bom lo. Thank you.